Kicengsi KARDOM kadukawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tame lapen pinistame nili nali tumafan Karbi Anglong Autonomous Council hin pen kapiklang pon Voreng AVARSAI APUTHAK sinali tumhan lasso video long nang khan pachini ponikpo nali tum lasso video long ke thek pon long jila bangke kon ana pu sa vacancies se doma lapen kopia department ma kachar lang deng ko ans nang jima lapen kai flying ji ko son mal la so details mate klar dagalam nalitum la so video along si thekpon long ikpo nalitum la so YouTube channel long na komri milang pol de ka chingon pe nalitum subscribe ikon tage non pathek pen kopia Voreng AVARSAI ma kon ana post vacancies ma klar dak pen lang ponona lapen chethan ponona tage non pathek pen chethan ponona kopia Voreng AVARSAI ma lapen kon ana post vacancies doma kachar leng deng ko ans nang jima la so details kicheng sinalitum dak la so advertisement publish pon adet nalitum lang pon ko 2 July 2024 lo lapen kapik lang pon la bangke government of Assam office of the district adult education officer mate Karbi Anglong difu Karbi Anglong autonomous council ahin pensila so Voreng AVARSAI paklang pon iglo la sening ke hang abang pu abang pitum nalitum jongsi jogdon example te nalitum kicheng si standard form la bang kenalitum print out nang po lapen standard form along kenang so details nalitum tok nang po lapen standard form kuna sin nang longjima pul nalitum te bohet computer kular long stamel long exi kali pul nili long stamel nalitum long exi whatsapp group telegram channel long nalitum na hombre iglo pul nili stamel nang send pon ikpo lapen nalitum kenang so documents nalitum educational qualification certificate lapen marksheet lapen recent passports 2 copies photo nangpo lapen self attested for filling up flowing section mate self attested thai nangpo nalitum documents along anta lapen vacancy post dak kapiklang pon labang ke grade 3 vacancy vacancies lo lapen adult educational department Karbi Anglong difu la se nalitum jong si jogdon example de prabjen pe nalitum fill up ngol lapen dia ita nili kilong ron la advertisement alo la an claro e mati clear es tameni li nalitum han angton penalam nang thanjia fan bor iponik po lapen ki cheng sinalitum kachini nang jila bangke apos ko an se doma lapen ke char leng deng ko an se nang jima na so details banalitum kachini nang ji kinang sot lapen apus amen dak supervisor apos lo lapen salary nalitum 14,000 and 49,000 analitum long pon ekpol lapen grand pay dak 6,800 pm analitum long pon exi lapen apus labang ke ong okay kali dak hini permanent chot apos of vacancies se lapen ke charle ang deng kenang ji labang ke graduate in any discipline mate graduation bangai on vek nang pol laso grade 3 apos afan mate supervisor apos afan labang ke lapen salary nalitum 14,000 and 49,000 14,000 pen chenglo 49,000 analitum long pon ikpo age limit langdam lo pulte age limit labang ke 18 pen 40 arta anabang pu mate abang fetum jogdon long exi lapen 43 an labang ke OBC mate MOBC atum lapen 45 labang ke SC ST atum phansi pipon iglo lapen 42 years lake ex serviceman atum phano lapen 50 years labang ke person with disability atoma fancy dak pipon iglo lapen SC pupelo dak ST pupelo OBC MOBC atom stame ka certificate application alogot kipidunang ji kinang sot kalipol nalitum application along jong sinalitum pidunde pulte labang ke nalitum application bangke reject lot po lapen puthot dake tokpon dothola incomplete application shall be summarily rejected on the spot jongsi application nalitum ka fill up lapen documents ai wi choglim le pulte nalitum application bangke hodang masi reject pon ikpo puta dak tokpon lo lapen laso Voreng AVARSAI fan dak last date laso chiklo 18 July 2024 mate 4 pm an silas terlo asinon ta apor bang do olang lasna ninghang hang abang pu abang fietum nalitum jogdon example de prabjin pen jogdon ekon application received either by post or hand after the last date of submission the application will be not accepted under lapen dake topon do thulang application labang ke dak last date 18 July 2024 cp pon lo lapen nalitum jongsi adet daki pipon adet pen jongsi par ek plot pen nalitum 19 na hotse jogdun rong polte nalitum application ta alalitum ajat penon alalitum accept on pe stame dak topon lo
lapen OBC am OBC ST SC atum stame puthot dak resident pro ba fan voter ID ta kipido nang jikinang sot lapen puthot dak dotulang up to date tang mate re-registration tang employment exchange certificate stame nalitum kipido nang ji labangke kinang sot lo lapen laso pu safan labangke mo interview labangke nalitum so YouTube channel on stame nalitum update bang long pon ikpo lapen laso video nalitum ko an share un share ko Karbi Anglong ras tami palang iknang lapen pachini iknang lasening hang abang pu abang fiatum jogdon ji pulotang ten nalitum prabjin pen jogdon igon lapen kumama abang pu mate abang fisi jogdon man nalitum laso video a comment on stame nalitum tokpen nang pachini igon tang te pinia video long bang aning ton ponik nang lasi domi thakmi kadukawe Karbi 2.0 YouTube channel long kilangara do anafan stame nilhin pen KARDOM. To change your